¿Sabías que hay una estructura dentro de tu cerebro que ocupa apenas el 10% de su volumen total, pero contiene más del 50% de todas las neuronas del sistema nervioso, que aprende habilidades físicas de forma completamente independiente al resto del cerebro, sin que tú seas consciente de ello, y que cuando se daña por el alcohol de forma crónica, el primero en deteriorarse eres tú, aunque tu mente todavía parezca funcionar perfectamente? Esa estructura es el cerebelo, el gran ignorado del cerebro humano, y lo que hace en silencio mientras vives tu vida es absolutamente extraordinario. El cerebelo, cuyo nombre en latín significa literalmente pequeño cerebro, se encuentra en la parte posterior e inferior del cráneo, justo detrás del tronco encefálico. Visualmente es inconfundible. Tiene una superficie con pliegues mucho más finos y compactos que el cerebro grande, con un patrón que los anatomistas describen como parecido a un árbol cuando se corta en sección. Los antiguos lo llamaban el árbol de la vida, y no es solo por su forma. Aunque representa apenas el 10% del volumen total del encéfalo, contiene más del 50% de todas las neuronas del sistema nervioso central. Más de 69.000 millones de neuronas empaquetadas en ese espacio compacto. Una densidad neuronal que no tiene comparación en ninguna otra región del cerebro. Durante décadas se creyó que su única función era coordinar el movimiento y el equilibrio, y eso ya sería extraordinario. Pero la neurociencia de las últimas 2 décadas ha descubierto que el cerebelo hace algo mucho más profundo y mucho más sorprendente que simplemente coordinar tus pasos. Piensa en algo que haces todos los días sin pensar en ello. Caminar, escribir, conducir un coche por una ruta conocida, tocar un instrumento musical, peinar el cabello. Cuando aprendiste esas habilidades por primera vez, requirieron atención consciente, concentración, esfuerzo deliberado. Pero después de suficiente práctica, simplemente ocurren, sin que pienses en cada músculo, sin que calcules cada movimiento. Eso ocurre porque el cerebelo almacena y automatiza los programas motores. Cada vez que repites un movimiento, el cerebelo lo analiza, lo refina y lo archiva. Con suficiente repetición, ese movimiento pasa del control consciente del córtex cerebral al control automático del cerebelo. Es el mecanismo exacto detrás de lo que los músicos, deportistas y artistas llaman memoria muscular. No está en los músculos, está en el cerebelo. Un pianista que puede interpretar una pieza compleja sin mirar las teclas no piensa en sus dedos. Su cerebelo lo hace por él. Y hay algo más. El cerebelo no solo ejecuta el movimiento, lo compara en tiempo real con el movimiento que el cerebro pretendía hacer, detecta el error y lo corrige antes de que seas consciente de que algo salió mal. Es un corrector de errores en tiempo real que opera por debajo de tu conciencia. Aquí viene lo que la neurociencia moderna descubrió sobre el cerebelo y que cambió completamente su estatus científico. Durante años se enseñó en las escuelas de medicina que el cerebelo era puramente motor. Movimiento, equilibrio, coordinación, punto. Estaban equivocados. Las investigaciones de las últimas 2 décadas han demostrado que el cerebelo tiene conexiones extensas con las regiones del cerebro responsables del lenguaje, las emociones, la toma de decisiones y las funciones cognitivas superiores. Personas con daño cerebral no solo pierden coordinación, también muestran dificultades para procesar el lenguaje con fluidez, para regular las emociones de forma apropiada, para cambiar de tarea mentalmente con agilidad. Los investigadores lo llaman el síndrome cognitivo-afectivo cerebelar. ¿Y hay más? El cerebelo parece ser fundamental en algo que los neurocientíficos llaman predicción. No solo aprende movimientos, aprende a predecir las consecuencias de cada acción antes de que ocurran, ajustando el movimiento con anticipación. Es lo que te permite atrapar un objeto que te lanzan, anticipar el ritmo de la música o ajustar tu paso antes de tropezar.
En cierto sentido, el cerebelo es el órgano del aprendizaje automático biológico. Observa, predice, corrige, aprende, sin descanso, sin que lo notes. Ahora viene algo que muy poca gente relaciona directamente con el cerebelo y que es crucial entender. El cerebelo es extraordinariamente sensible al alcohol. Cuando bebes, el etanol llega al cerebro en minutos y el cerebelo es una de las primeras estructuras en verse afectada. Por eso los síntomas clásicos de la intoxicación etílica son exactamente los que controla el cerebelo: la marcha inestable, el habla arrastrada, la incapacidad de coordinar movimientos finos, la pérdida del equilibrio. No es el cerebro grande el que falla primero, es el cerebelo. Pero lo más perturbador viene con el consumo crónico. El alcohol consumido de forma habitual y excesiva produce una condición llamada atrofia cerebelar alcohólica. Las neuronas del cerebelo mueren de forma irreversible. La estructura se encoge. Y lo más perturbador de esta condición es su perfil. La persona puede mantener el razonamiento verbal relativamente intacto durante mucho tiempo. Puede hablar con coherencia, puede razonar, pero la coordinación, el equilibrio, la fluidez del movimiento se deterioran de forma progresiva e irreversible. La otra amenaza silenciosa para el cerebelo es el accidente cerebrovascular. El cerebelo recibe sangre de arterias específicas y cuando una se obstruye, el daño puede ser devastador. Vértigo súbito intensísimo, incapacidad para caminar, pérdida de coordinación de un lado del cuerpo. Síntomas que muchas personas confunden con un simple mareo y no tratan como la emergencia que son. Primero, el ejercicio físico que requiere coordinación y equilibrio es la mejor gimnasia para el cerebelo. Actividades como bailar, practicar tai chi, nadar, jugar tenis o incluso caminar por superficies irregulares mantienen el cerebelo activo y refuerzan sus conexiones neuronales. Segundo, aprender nuevas habilidades manuales o musicales a cualquier edad es una de las formas más eficaces de mantener el cerebelo plástico y activo. Aprender un instrumento, comenzar un deporte nuevo, practicar caligrafía o manualidades finas estimulan directamente el cerebelo adulto. Tercero, controlar el consumo de alcohol no es solo una cuestión de hígado, es una cuestión de cerebelo. El daño cerebelar alcohólico comienza mucho antes de que aparezcan síntomas visibles y es irreversible. Cada neurona cerebelar que se pierde no vuelve. Cuarto, ante vértigo súbito e intenso, especialmente si va acompañado de dificultad para caminar en línea recta, visión doble o incapacidad para coordinar un brazo o una pierna, ve a urgencias inmediatamente. Esos síntomas pueden indicar un ictus cerebelar que tiene ventana de tratamiento de pocas horas. Cada paso que das sin pensar, cada movimiento fluido, cada habilidad que dominas sin esfuerzo consciente, cada vez que tu cuerpo anticipa lo que va a pasar antes de que ocurra. Todo eso es el cerebelo trabajando, en silencio, en segundo plano, con más de 69.000 millones de neuronas dedicadas a hacer que tu vida parezca fácil. El pequeño cerebro que no es tan pequeño y que merece mucho más reconocimiento del que le hemos dado. Lo que más me impresiona del cerebelo es que aprende por ti mientras tú vives. Cada habilidad que practicas lo fortalece. Cada movimiento que repites lo perfecciona. Es la estructura que convierte el esfuerzo consciente en gracia natural. Y cuidarlo es cuidar todo lo que eres capaz de hacer.